Wëllkomm zeréck beim nächste Part vun Paper Mario. Mir hunn elo am leschte Part hat mer mam Peach Kuch gebak fir de Gourmet Guy, deen vun der Scheierkëscht bis rop an dem Peach säi Schlass eropgesprong ass, wéint dem Kuch deen e vum Omeletier krut hat. An jo, dono hu mer hei dësem Wa gehollef, wéi deen de Colorado en Thunfësch nennt, hu mer em gehollef well en hat Bauchwéi. An mir hunn ëm säi Problem sech eis drëm gekëmmert. An doduerch kënne mer och lo, well hien eis Telefon gebueden huet, kënne mer op Lava Lava Island, wou den nächste Stär verstoppt ass, higinn. Wells du no op Lava Lava Island reesen? Jep. Na klamme mol rop. Ass et och wierklech sécher, oder? Maach mol e bësse Plaz. Ok, op nach Lava Lava Island. D'Séi ruft, rifft eis. Ech kann et net gleewen, dass ech op engem risegen Thunfësch reiden. Mario, hues du scho mol driwwer nogeduecht, wéi seltsam d'Liewen heiansdo ka sinn? Ech schonn. Aloha op Lava Lava Island. Wann der zréck op Toad Town wëllt, frot mech einfach. Aha, also endlech gepackt. Dat doten ass also Lava Lava Island. Ëmwerfend. Meng Güt! Mario, kuck dach! Do, um Horizont, de Gipfel vum Lava Lava Bierg! Triumphal! Mir musse lass! Tommel dech! Also, nö. Ech kucken ech meng Items. Ech hunn eng Platz. Yep. Hei kanns de halt e bëssen rumdümpelen oder yeah, Helikopter. Dat ass och ëmmer erëm ganz witzeg ze hunn. An hei ginn ëmmer Kokosnëss. Ah, hëllef, hëllef! Kanns de zimlech vun all Dings eng Kokosnoss kréien, wat am Fong näischt wäert ass. Ah, Colorado, hues de Spass? An hei ass iergendwou e Bréif verstoppt an en onsichtbare Block. Mysterium ass halt ëmmer witzeg, well du kanns alles kréien. Du kanns Goûter-Items kréien, du kanns eng Kappe kréien, déi dech onverwonntbar mécht. Also, ah, geh rof! Ah! An huet Spaass gemat. Oh Mann, dat wor knapp. Dat wor net wierklech léif vun der, mech einfach esou zeréckzeloossen. Naja, et kënnen net alleguerten Helde sinn. Solle mer weider? Nö, firwat soll ech der hëllefen? Hei ass e verstoppte Sternsplitter. Da si mer hei bei Yoshi's Island. A jiddweree kennt dach bestëmmt nach Yoshi's Island. Well Yoshi's Island ass halt e gudde Klassiker vun alen Zäiten. Do kënne mer halt och bësse Spass. Einfach mol eng Stampfattacke op drop. Gi mer mol e bësse weider. Ah! Nee! Hëllef! Hëllef! Also. Äh. Du kanns awer och wierklech net loossen, ne? Dann hëllef mer der dës Kéier. So. Fucking Sperrgeist. Sinn ëmmer... Shy Guys sinn einfach onméiglech allgemeng. Mais bon, se sinn ëmmer nach Géigner a Géigner ginn eis Erfahrung. An deen doten danzt a bréngt nach Verstierkung. A wéi ass ëmmer d'allgemeng Regelung, Kills een, gees dann op den nächsten. A wann nei Kéiers nach der neier sammels, weess de jo, dass de Erfahrung farmen kanns. Ja, dat ass jo ëmmer nach hir Choix. Den Timing ass och ëmmer ganz komesch. Ech si frou, wann ech e kréien. Ech wäert beim nächsten Level Up e bësse mol an d'Ordepunkte ginn, well do, do feelt mer e bëssen. Dës Kéier hues de mech gerett. Wéi schrecklech léif vun der, Kumpel. Elo fillen ech, dass eist Zil, de Vulkan, ganz an der Géigend ass. Dat ass jo net sou, wéi wann s du eigentlech schonn drop gesäis, ne? Lass eis weidermaachen, soulaang de Kampfgeescht nach an eis brennt. Dat ass just bei där, Mate. Ech weess, wéi ech erakomm. Ah! Mario! Kuck dir dat un! Dat gesäit dach aus wéi den Agang zum Vulkan, alte Jong. Iergendwou an dësem Vulkan si Schätz, vun deenen ech sichen, an ech wosst et, d'Geheimnisser enger aler Zivilisatioun. An elo fannen ech kee Wee viran. Dat gesäit no engem iwwele Problem aus. Awer ech wäert net opginn. E gudde Förscher hält nimools op, Informatiounen ze sammelen. Looss eis an d'Duerf zeréckginn an no Hinweise sichen. Et muss e Wee eraginn. Et muss! Komm, allez! Upp. Ah, ah, stop! Ophalen! Hues de geduecht ech wär schon nees iwwerfall ginn? Dat war dach nëmmen e Witz. Entdecker mussen och mol fir Sënn fir Humor weisen. Mee wéi dem och sei. Looss eis weiderman. Moment. D'Musek huet sech geännert. Wat ass lass? Moment. De Fësch ass fort, déi kleng Yoshioe si fort. I found the problem. I've searched the solution. I found the solution. Ech sprangen do drüber. Komm direkt zurück, dir kleng Ondankbar. Äh, jo. Du bass richtig frëndlech. Ey, du, do ënnen. Wanns du mech héiere kanns, kuck no uewen. Wou dann? Wou dann? Ah, dat ass sou peinlech. Ech hänken an dësem Bam fest. Kanns mech wann ech géif rofhuelen iergendwéi. Ok. Upp. Komm schon, méi fest. Upp. Oh, puh. Si gerett. Ech fill mech net méi sou jensäiteg vun dëssäiteg. Susi. Merci, dass du mech aus dem Bam befreit hues. Mir, mir ass näischt geschitt. Oh, oh déi Kleng. Ech hu mech grad ëm dës kleng, ech hu grad dës kleng schlëmm Yoshi-Jongen gejot a sinn da voll an hir Fal getappt. Wëssen se dann net, wéi geféierlech de Jo, den Dschungel hei ass? Ech muss se fannen, ier se nach méi déif eraginn. Dat géllt och fir dech. Et ass vill ze geféierlech. Géi zréck an d'Siidlung. Wat hues de iwwerhaapt an dem Dschungel ze sichen? Ah, kuck mol, de. kucks also och no deene klengen Unholden. Da looss eis dach gemeinsam no hinne sichen. Si verstinn et net, wéi geféierlech et am Dschungel ass. Si musse sou schnell wéi méiglech se fannen. Wéi onhéiflech vu mär. Ech hunn der nach net mol mäin Numm gesot. Wéi laut den Numm? Mario, Hm, wéi? Ech hunn nach ni vun der héieren. Muss vu vu wäit hier kommen. Genéiss Lava Lava Island. Dat géif ech normalerweise zu engem Besicher soen. Mee fir d'éischt musse mer d'Jonge fannen. Oh, maache mer. De Sushi gehéiert elo zum Team, kann op säi Réck sprange fir ze schwammen. Seng Attacke Bauchlandung a Spucker sinn seng Haaptfäegkeeten. Jo. Als éischt gi mer heihinner de Sternsplitter sichen. Hoppala. Sou, huele mer hei nach de Bréif mat. Ech iwwerleeë mer et ëmmer nach, ob ech wierklech Bréiwer maachen oder net, well et si vill Dénger, déi si richteg nerveg. An hei ass nach e Knospi. Oh, wat geet? Merci, dass du mech wakereg gemat hues. Dës Insel ass sou schéin. Et gëtt kee besseren Ort zum Schlofen. An d'Temperatur ass einfach nëmme perfekt. Ech sinn de Knospi. Meng Aufgab ass et, d'Welt mat Blummen ze erfüllen. Schéin, ne? Ech wëll, dass du dëse Sam hëls. Oder zumindest géif ech dat gäre soen. Onglécklecherweis ass de Som nach net ganz fäerdeg. Awer keng Suergen, en ass geschwë prett. Et gëtt Schlëmmeres, wéi an dësem, wéi an engem Ort wéi deem heiten hei ze waarden. Komm herno laanscht, ech si ganz grousszügeg. Ech verschenke gäre alles Méigleches. Jep, dat hunn ech jo schonn un aneren Knospeer gesinn. Et kann ee ganz wäit siche ginn an doriwwer laachen, also, mä ne. Well mir brauchen nämlech hei de Sushi, fir dass mir iwwerhaapt weiderkommen. A mir héieren hei schonn ee iergendee schlofen. Moment, do uewen ass jo schonn een. Awer elo net. Äh, jo. Do ginn e puer Méiglechkeete wéi ech der mech drëm këmmere kann ëm déi. Ja, ech wëll deen Orden do awer. Bauchlandung. Schéin dass du kooperativ bass, Shy Guy. Ech brauch kee, ech brauch näischt ze verknuppen. A fir dech och nach lass ze ginn. Dat ass heiansdo relativ krass, wann zwee Shy Guys et géigent hues an du kriss kee futti. An da kommen se einfach, ey yo, kuck hei, du hues hei zwee Shy Guys, déi zwee Shy Guys siche ginn. An dann hues de Krämpes ëmmer da lass ze ginn. Ja, hei ass den éischten, deen ech mer siche ginn. Ah. So. Alles preparéieren. Ech hunn nämlech hei ëmmer bei deem Dingens ass déi einfachst Méiglechkeet wierklech mam Bombett. Well deen doten ass e Géigner. Upp. Als éischt mat der Powerbomb sou ofgeschwächt an dono mam Sternenschauer halt Schluss gemat. Okay, wann ech nach en anert Item hätt, wat ech wéilt lass ginn, géif ech dat maachen, mee nee. An ech hu souwisou geschwënn e Level Up, kann ech domat och nees Saache maachen. Et geet schon nees lass. Ech weess net firwat geschitt, mä bon. Ech wäert iech einfach. Ech mengen ech man dës Kéier einfach en ultra kuerze Part. A mir gesinn eis dann am nächste Part, wa mer d'Yoshi nach retten. Ok, bis dann an ciao.